Gong-Zoh 1616 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Yiem naaiv, hoc dauh Bide zunh doz bun Janx muangx. Da'10 zaang da'1 yiemc. Si^saa^li^yaa Zingh maaih dauh Lomaa Janx mbuox heuc, Ko^ne^li^atc. Ninh zoux dauh dongh mienh heuc I^taa^li Wuov Guanh nyei baeng-bieiv, gunv 100 dauh baeng. 2 yiemc. Ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh yaac cuotv fim tengx Yiutai Fingx nyei mienh jomc mienh camv nyei, yaac zanc-zanc daux gaux. Da'3 yiemc. Maaih hnoi njiec aanx leih maiv go buo norm ziangh hoc, Ko^ne^li^atc buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh hinc yaangh buatc duqv mengh nyei. Fin-mienh bieqc daaih gorngv mbuox ninh, Ko^ne^li^atc aah! Da'4 yiemc. Haeqv, Ko^ne^li^atc gamh nziex haic, nuqv-nuqv nyei mangc fin-mienh. Ninh naaic gaax, Ziouv aah! Haaix nyungc? Fin-mienh gorngv, Tin-Hungh muangx haiz meih daux gaux nyei waac yaac buatc meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh nyei sic, ninh ziouc jangx taux mienh meih. Da'5 yiemc. Ih zanc meih oix zuqc bun mienh mingh Yapv^faa Mungv dorh, lorz dongh maaih mbuox heuc Simon Bide wuov dauh daaih naaiv. Da'6 yiemc. Ninh yiem koiv-hlen wuov dauh ndopv-zaangc Simon nyei biauv. Da'7 yiemc. Caux ninh gorngv waac nyei fin-mienh leih nqoi mi'aqv. Ko^ne^li^atc ziouc heuc i dauh ninh nyei bou caux dauh ninh nyei sin-hlen baeng daaih. Wuov dauh baeng yaac gan longx Tin-Hungh. Da'8 yiemc. Ko^ne^li^atc zorqv fin-mienh mbuox nyei waac gorngv bun ninh mbuo muangx, ziouc paaiv ninh mbuo mingh Yapv^faa Mungv. Norm dauh Bide buatc hinc yaangh nyei sic. Mangc gaax Bide ninh hinc yaangh haaix nyungc. Da'9 yiemc. Da'nyeic hnoi ninh mbuo yietc gan jauv mingh taux fatv deix Yapv^faa Mungv aqv. Lungh lamh aanx, Bide faaux biauv-ngorh bingx laangh nyei dorngx daux gaux. Da'10 yiemc. Ninh haiz hnyouv sie nyei oix nyanc hnaangx. Wuov zanc yiem biauv nyei mienh liuc leiz jienv lai-hnaangx. Bide buatc hinc yaangh nyei sic hnangv mbeix mbeix nor. 11 yiemc. Buatc lungh gaengh nqoi aengx maaih nyungc ga'naaiv hnangv yietc kuaaiv ndie jangv nyei, yaac hnangv nanv jienv biei norm gorqv bungx njiec taux ndau nor. 12 yiemc. Wuov kuaaiv ndie, gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. 13 yiemc. Ninh aengx haiz qiex gorngv, Bide aac, jiez sin daaih daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. 14 yiemc. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aah! Maiv horpc nyanc saah! Oix zuqc gec nyei caux maaih uix nyei ga'naaiv yie maiv nyanc jiex. 15 yiemc. Aengx maaih qiex gorngv da'nyeic nzunc mbuox ninh, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. 16 yiemc. Hnangv naaiv buo nzunc liuz, wuov kuaaiv ga'naaiv ziouc siou faaux lungh mi'aqv. 17 yiemc. Bide buatc liuz naaiv deix hinc yaangh nyei sic, ninh corc hnamv maiv tong naaiv deix sic maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac doix wuov norm ziangh hoc Ko^ne^li^atc paaiv daaih nyei mienh naaic jienv daaih lorz buatc Simon nyei biauv zungv siou souv jienv wuov laatc gaengh ndaangc. 18 yiemc. Ninh mbuo ziouc heuc naaic gaax maaih laanh mienh mbuox heuc Simon Bide hitv naaiv fai? 19 yiemc. Wuov zanc Bide corc hnamv maiv tong ninh buatc liuz wuov deix hinc yaangh nyei sic. Singx Lingh gorngv mbuox ninh, Muangx gaax, maaih buo laanh mienh daaih lorz meih. 20. Meih jiez sin daaih njiec aqv. Maiv dungx samx soqv gunv gan ninh mbuo mingh aqv, weic zuqc yie paaiv ninh mbuo daaih. 21. Bide ziouc njiec mingh mbuox wuov deix mienh, Yie se dongh meih mbuo lorz wuov laanh mienh. Meih mbuo daaih lorz yie maaih deix haaix nyungc jauv fai? 22. Ninh mbuo dau, Ko^ne^li^atc baeng-bieiv heuc yie mbuo daaih. Ninh zoux dauh kuv mienh yaac gan longx Tin-Hungh. Yietc fingx Yiutai Mienh taaih ninh. Maaih dauh cing-nzengc fin-mienh daaih mbuox ninh, Oix zuqc tov meih mingh ninh nyei biauv weic bun ninh muangx meih gorngv nyei waac. 23. Bide ziouc heuc wuov deix mienh bieqc biauv caux ninh hitv wuov. Gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoi nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Ninh aengx haiz qiex gorngv, Bide, jiez sin daaih. O, yie doqc dorngc mienh dongh mv bung oc, yie doqc zuqc mv bung. Jangx jienv doqc liuz mv bung, dongh naaiv. Yie taanx nyei zinh naaic la'kuqv. Dongh mv bung oc. Dongh mv bung naaiv. Mv zeiz dongh mv bung, dongh mv bung. Nor dauh Bide yiem Ko^ne^li^atc nyei biauv. Weic zuqc ninh hitv wuov, ninh hitv wuov. Da'nyeic hnoi Bide mbenc daaih caux jienv ninh mbuo mingh aqv. Aengx maaih deix Yapv^faa Mungv nyei gorx-youz yaac caux ninh mingh. 24. Aengx njiec taux, aengx njiec daaih yietc hnoi, Bide mbuo mingh taux Si^saa^li^yaa Zingh mi'aqv. Taux wuov buatc Ko^ne^li^atc caux jienv hmuangv doic cien-ceqv, aengx caux ninh heuc daaih wuov deix loz-gaeng doic yiem wuov zuov jienv ninh. Yie maaih ziangh hoc yie doqc dorngc deix, yie suiv liuz ziouc doqc dorngc yaac maaih nyei. Mv baac tov guangc zuiz oc. Tov mbuo longc hnyouv nyei zimh korv-lienh, korv-lienh yie doqc nyei mienh oc. 25, Bide bieqc biauv wuov zanc, Ko^ne^li^atc mingh zipv ziouc puoqv njiec ninh nyei zaux ga'hlen baaix. 26, mv baac Bide ken ninh jiez sin yaac gorngv, Jiez sin daaih maah! Yie maiv, yie mv baac baamh mienh hnangv lorqc. 27, Bide caux Ko^ne^li^atc gorngv jienv waac bieqc biauv mingh ziouc buatc mienh camv nyei gapv zunv yiem wuov. 28, ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv ei yie mbuo nyei leiz, Yiutai Mienh maiv haih bieqc Janx nyei dorngx, maiv haih caux Janx jiu tong. Mv baac Tin-Hungh bun yie hiuv duqv maiv horpc zuqc funx haaix nyungc maiv cing-nzengc fai maaih uix. 29, hnangv naaic, meih mbuo paaiv mienh mingh heuc yie daaih, yie maiv naaic haaix nyungc ziouc daaih aqv. Ih zanc yie naaic gaax meih mbuo, meih mbuo weic haaix diuc heuc yie daaih? 30, Ko^ne^li^atc gorngv, Zinh ndaangc biei hnoi leih maiv go naaiv norm ziangh hoc se doix njiec aanx buo norm ziangh hoc nyei dorngx. Yie yiem yie nyei biauv daux gaux liemh zeih maaih dauh mienh zuqv jienv lui-houx njang nyei youh youc wuov daaih souv jienv yie nyei nza'hmien. 31. Ninh gorngv, Ko^ne^li^atc aah! Dongh meih tov Tin-Hungh wuov deix waac Tin-Hungh haiz mi'aqv, yaac buatc meih cuotv fim tengx mienh jomc mienh. 32. Meih oix zuqc paaiv mienh mingh Yapv^faa Mungv lorz laanh mienh, mbuox heuc Simon Bide daaih. Ih zanc ninh yiem wuov koiv-hlen, Simon ndopv-liuh nyei biauv. 33. Yie ziouc liemh zeih paaiv mienh mingh lorz ninh, meih ziouc lorz meih, meih ziouc daaih aqv. Za'gengh longx haic. Ih zanc yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Tin-Hungh nyei nza'hmien oix muangx Ziouv paaiv meih gorngv nyei yietc zungv waac. Norm hoc dauh Bide zunh doz. 34 yiemc. Bide ziouc gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. 35. Maiv gunv haaix fingx mienh, haaix dauh gamh nziex ninh yaac zoux horpc nyei jauv, Tin-Hungh ziouc zipv wuov dauh aqv. 36 yiemc. Meih mbuo hiuv duqv ninh jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei doz, dongh mienh kaux Yesu Giduc haih duqv baengh orn wuov dauh, wuov nyungc kuv fienx. Yesu Giduc caux maanc muotc nyei Ziouv. 37. Meih mbuo yaac hiuv duqv yiem Yo^han zunh mbuox mienh jiex muonz nyei leiz, nqa'haav yiem Gaa^li^li jiez gorn cuotv daaih gormx Yu^ndie Saengv nyei sic. 38. Meih mbuo yaac hiuv duqv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei jauv-louc, yaac hiuv duqv Tin-Hungh ceix Singx Lingh caux domh qaqv bun ninh. Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh ziouc mingh norm-norm dorngx zoux kuv sic, yaac zorc longx yietc zungv zuqc mienv nyei hungh hoic nyei mienh. 39. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh yaac yiem Yiutai Mienh nyei deic-bung zoux nyei yietc zungv sic, yie mbuo buatc yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Mienh yaac zorqv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax daic 40. Mv baac nqa'haav buo hnoi Yesu, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih ziouc hinc bun mienh buatc. 41. Maiv zeiz hinc bun dauh dauh mienh duqv buatc, kungx dongh zinh ndaangc Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih tengx zoux zorng-zengx nyei mienh duqv buatc hnangv. Se ninh daic mingh aengx nangh daaih, yie mbuo duqv caux ninh juangc nyanc juangc hopv nyei mienh. 42. Ninh mbuox yie, Mbuo oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx bun mienh hiuv duqv ninh se Tin-Hungh paaiv daaih zoux siemv zuiz jien, siemv ziangh jienv nyei mienh, daic caux daic mingh nyei mienh nyei zuiz. 43. Yietc zungv douc waac mienh yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Ninh mbuo gorngv, Haaix dauh sienx Yesu, yaac kaux ninh nyei mbuox ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Janx zipv Singx Lingh. 44. Bide corc gorngv jienv waac wuov zanc, Singx Lingh liemh zeih njiec daaih yiem ninh mbuo dauh dauh muangx leiz nyei mienh nyei sin. 45. Yiem Yapv^faa Mungv gan Bide daaih wuov deix Yiutai Mienh, dongh sienx Yesu wuov deix mienh, za'gengh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh bun Singx Lingh Janx. 46. Ninh mbuo haiz Janx gorngv ganh nyungc waac yaac ceng Tin-Hungh weih hlo. 47. Bide gorngv naaiv deix waac zipv Singx Lingh hnangv yie mbuo nor, wuov nyungc maaih haaix dauh haih laanh jienv maiv bun ninh mbuo jiex wuom nyei leiz fai? 48. Ninh ziouc hatc ninh mbuo oix zuqc dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex leiz wuov deix mienh. Aengx tov Bide caux ninh mbuo yiem ziex hnoi. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh oc.